Entre las aves que aún todavía sobreviven a lo largo de la ribera del río Chillon está la garza huaco común, que es la que estamos viendo en pantalla, la misma que tiene su hábitat en zonas arbustivas. Hoy en día, esas zonas arbustivas están siendo derribadas y sacadas debido a la ocupación que se está haciendo de terrenos aledaños al río y también por el uso que se les está dando a su ribera de botadero de desmontes. Añadimos a esto también lo que vendrían a ser las conexiones informales de tuberías de desagüe que van a dar al río. Si la misma población no toma cartas en el asunto y no frena la desmedida contaminación que se da, esta ave, la garza huaco común, se habrá extinguido y el río Chillon será otro río muerto, degradado y contaminado como el río Rímac.